Ҫак кунсенче Шупашкарта 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбус урапи сирпӗнсе кайнӑ. Пӑтӑрмах Ярмӑркка чарӑнура пулса иртнӗ. Ӑнсӑртран хыҫалти сулахай урапи сиксе кайнӑран транспорт кантӑкӗсем ваннӑ, кӑшкарӗ сиенленнӗ. Троллейбусра пыракан 18 ҫулхи ҫамрӑк урине амантнӑ. Халӗ ҫак пӑтӑрмах мӗнле тухма пултарнӑ пирки тӗрӗслев ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Следовательсем троллейбуссене тӗрӗслесе тӑракан Шупашкар хулин троллейбус управленийӗн ӗҫне тӗпчесе тухма тата экспертизӑсем ирттерме шутлаҫҫӗ.